Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, te hepetoma ʻāpī tā te Atua i fānaʻo faʻahou, e faʻataʻa faʻahou nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tūraʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Nā reira atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, e tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā te feiā e pārahi nei i terā vāhi, i terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu te mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, e rotopū ia tātou, Mami Germaine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu te taeaʻe Fredo. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti rāua ʻo Tioti. ʻIa maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuʻu tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, nāna e arataʻi, e tiʻaʻau ia tātou i teie hora, ʻo tei faʻataʻahia nō tātou tātaʻitahi, e nā Mami Germaine e rave mai te reira nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i niʻa i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia, pīhaʻi iho iā ʻoe i teie taime. Te Vārua Maitaʻi tā ʻoe i tono mai i roto i teie ao. Arataʻi i te taʻata i te parau tiʻa, i te parau mau. Māuruuru maitaʻi Fatu. ʻĀmui mai nei au i rotopū tōʻu nau taeaʻe i roto i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturi. Hōroʻa mai iā ʻoe i faʻanahoraʻa te mau mea atoʻa nō ʻō mai iā ʻoutou i tō te Atua. Pārahi pōpō mai i tō ʻoe Vārua i tupu iā mātou. ʻO ʻoe ïa e arataʻi iā mātou. ʻO ʻoe ïa e te arataʻi i tā mātou mau tamariʻi, te rauti atu te mau parau atoʻa. ʻIa nehenehe tō Pōrīnetia atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe ra parau mau. ʻIa fāriu mai rātou i niʻa iā ʻoutou i tō te Atua. Nō reira e te Fatu, fāriʻi pōpō mai tā mātou pure. Faʻaʻore mai te rahiraʻa i tā mātou mau hara, mau hara tei ʻore roa iā mātou tātarahapa. Faʻaʻore atoʻa mai ʻoe i te reira. Tā mātou pure, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Mami Germaine. E nei, nō reira tātou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, terā atu te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, te nūmera 49 45 59 e 60 nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. E hou rā tātou e haere atu ai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa 12, nō te toata toru, e review riʻi noa mai tātou, mātaʻitaʻi mai te taeaʻe Fredo nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa 11 i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa teie, te mau hoa here, e ora i te tīaʻiraʻa i tō Ietu hoʻi-faʻahou-raʻa mai. Nō reira, e te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou ʻīrava o tei faʻahitihia i te Torinetia 1, te pene 15, te ʻīrava 58, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e teie nei, e mau taeaʻe here ē, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha e ʻāueue, ʻia rahi ā te rave i te ʻohipa a te Fatu, ʻeiaha e faʻaea, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore i te ʻohipa a te Fatu tā ʻoutou e rave na. I muri mai, hiʻo mai na tātou mai te aha ra te maoro e te Fatu. I muri mai te tahi tiʻaturiraʻa. I muri mai te reira te tīaʻiraʻa i te tiʻafaʻahouraʻa. I muri mai te tīaʻiraʻa i te haʻavāraʻa. E i muri mai, ʻaita e roimata faʻahou, e ʻaita e ʻoto faʻahou. Nō reira, te taeaʻe Fredo, mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa, e review ra e tā tātou haʻapiʻiraʻa 11. Mea roa nā teie haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Fredo, nō te mea, te feiā, mai tā Pauro i faʻahiti, te feiā o te fānaʻo i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻo rātou anaʻe te fānaʻo i te ora mure ʻore. E i roto i teie faʻanahoraʻa, te taeaʻe Fredo, e piti noa pupu taʻata. E ʻere e toru, e ʻere e 10, e piti noa pupu taʻata, ʻia tae i te hoʻi faʻahou mai o te Mesia. E ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i teie hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tuatātoru ē, tō mau taeaʻe i tīheʻeheʻe roa ra, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. Te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa 11. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i te paraparauraʻa tātou i te poʻipoʻi. Parau mau. ʻIa hoʻi tātou i te reira haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai na, e te haʻapāpū ra te reira ia tātou, i te hia paʻi tō tātou oraraʻa, tātou paʻi faʻaroʻo ai teie parau, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E tae mai ai teie mahana, tē vai ra ānei te tahi tauiraʻa, ʻaore rā, ʻua vai pū mahana noa hoʻi mai te reira e faʻaʻitehia ra i roto i te parau nō te ʻĒtārētia hopeʻa o Raotitea. Mai te huru i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻahia mai nei, e hōroʻa mai ra te tahi haʻamanaʻo ra e faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tātou, tō tātou oraraʻa, i roto i te parau ra paʻi o Pauro, i roto hoʻi Torinetia 2, i roto i te pene 5 ʻīrava 17, ʻia ō anaʻe paʻi te taʻata i roto i te Mesia, i taʻata ʻāpī. Te auraʻa i tō tātou ʻiteraʻa mai i te parau nō Ietu Mesia, tō tātou fārereiraʻa ia Ietu Mesia, manaʻo i roto i te mau taʻahiraʻa i te vai ra hoʻi te tauiraʻa. E te tauiraʻa, e hau atu ā, e te parau hoʻi nō te faʻaineineraʻa ia tātou nō terā pātireia nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Mesia. Teie rā, e tae noa mai teie mahana, mai te huru e parau tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, e te haʻapiʻi mai ra hoʻi ia tātou, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, nā mua ʻo Ietu e hoʻi mai ai, e tuhaʻa ʻohipa tā Ietu i parau mai. ʻIa hiʻo tātou i roto i te manaʻo o te ʻEvaneria, Mataio pene 28, te parau ra haere. Haere, e haʻapiʻi ia rātou. Teie manaʻo, e ʻere te parau nō te haʻapiʻi noa ia tātou, haʻapiʻi ra i te tahi pae, tē vai ra hoʻi terā mau taʻata e vai ra i roto i te ʻere, tā tātou i tuatāpapa mai, tē vai ra i roto i te parau, te feiā o te veve, nō te mea, e manaʻonaʻo rahi nō te Atua, i te parau nō te reira mau taʻata. Tō tātou mau taʻata tupu ānei, mau taʻata e ʻauahatia ra e tātou, tā tātou tuhaʻa ʻohipa, nō te faʻaineineraʻa hoʻi ia rātou, e ʻo tātou roa, nā mua roa, ʻia ʻitehia te Mesia i roto ia tātou, ʻia faʻaineine atoʻa tātou ia rātou, mā te parau ia rātou ē, tē hoʻi mai nei ʻo Ietu. Nō te mea tō Ietu hinaʻaro ʻia faʻaorahia teie mau taʻata, teie mau taʻata, e vai ra i roto atoʻa e tā tātou i tuatāpapa mai, e vai ra i roto i te fifi huru rau tā te hara e faʻatupu ra. ʻOia hoʻi, tano hoʻi terā manaʻo tā ʻoe e parau mai ra, te mau taʻata atoʻa. E tuhaʻa ʻohipa ia te reira nā tātou, nō te mea ʻia au hoʻi te manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te Torinetia. ʻIa vai tātou i roto i terā huru, nō te mea e hau atu ā, ʻia mau pāpū tātou. Mai tā te ʻEvaneria e parau ra i roto hoʻi i te Mataio pene 24, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra e mau pāpū tae noa atu i te hopeʻa, e ora ia. E te reira nō tātou, e nō te reira mau taʻata atoʻa, tā tātou e paraparau ra i te aua ʻEvaneria ora nei, tā tātou e faʻaʻite na, e parau nō Ietu, ʻo taua Ietu nei tē hoʻi mai, nō te mea tō Ietu hoʻi mai, e hoʻi mai ʻo Ietu i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē tiʻaturi ra na, ʻo tē hōroʻa atoʻa i terā tiʻaturiraʻa, tō rātou taʻatoʻa, nō te Atua. E parau faufaʻa rahi te reira, nō te mea, roto i te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻaita faʻahou ā te parau nō te hara. ʻAita faʻahou ā teie ʻohipa tā tātou e ʻite nei, e te fifi o te oraraʻa, e mau te reira mau mea. Nō te mea, te pae hopeʻa, te parau ra ē, roto i taua vāhi ra, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e māuiui, ʻaita e nihi faʻahou. Tē nā ʻō ra, ʻua mau te mau mea tahito ra. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi paʻi nō tātou Kerisetiano mahana, e parau nō tātou mahana hitu, nō te mea tātou tē poro nei teie parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e mitihia paʻi tō tātou oraraʻa, ʻua tauhia nei, ʻua nuʻu nei mua, ʻaore rā ʻua faʻaea noa i niʻa hoʻi i te reira faito tā tātou i ora na mai te oraraʻa mai mātāmua. Noa atu ā ʻua ʻite tātou i te Mesia, ʻua fārerei tātou nā roto i te fānauraʻa ʻāpī, e au ra te oraraʻa, e oraraʻa tauihia. E oraraʻa atoʻa ʻia ʻite mai tō rāpae ia tātou, ʻua tauihia tātou. ʻIa taui-atoʻa-hia rātou, rātou e vai ra i roto i te fifi o te hara, nō te faʻaineineraʻa hoʻi i te hōʻē nūnaʻa rahi, tā Ietu hinaʻaro ʻia faʻaora pāʻatoʻahia i te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Te haʻamanaʻoraʻa nō tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. Māuruuru, te Fredo, ā. Nō reira, Māmī Germaine, e haere tātou i mua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa 12, e tē faʻaʻite nei tā tātou upoʻo parau ē, e here i te hāmani maitaʻi, aimer la miséricorde. E ʻua riro teie upoʻo parau e tūʻatiraʻa i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa o te 11, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tātou ʻo tē hinaʻaro i te fānaʻo atoʻa teie ora mure ʻore tā Ietu i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, e ui ia tātou ʻia ora i te hōʻē taʻahiraʻa pae vārua, i te mau mahana atoʻa. E nō reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa i faʻahiti ai i te poʻipoʻi ē, e here i te hāmani maitaʻi. E i te faʻahitiraʻa a Taramo 112, Māmī Germaine, ʻīrava 4 e te 5, tē nā ʻō ra, e tē pōiri nei e hiti mai ai te māramarama i te feiā parautiʻa, e te hāmani maitaʻi, e te aroha, e te piʻo ʻore. E i roto i te Pīpīria, Māmī Germaine, rave rahi tenetere, rave rahi mau taime tā te Pīpīria e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata, i terā tau tae roa mai ia tātou i teie mahana, te mau mea e te hinaʻaro tō tātou Atua, ʻia rave tātou. E i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa a te Pīpīria ia tātou, tē taupupū nei teie faʻaueraʻa e vai nei i roto i te Pīpīria, Māmī Germaine, e tōna tupuraʻa i te tuhaʻa mātāmua, e hope roa te reira i te tupu i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e te mau ʻohipa māere i roto i te nātura e ʻo tē tupu nei. E i ʻati ai noa ai tātou, te ʻohipa tāmau noa ra te ʻino i roto i te rauraʻa o tōna huru, turuhia mai e te mau mana vārua a te tiaporo e tāna mau merahi, ia tātou e ʻore e haʻamoʻe i te faʻahiti i te reira, nō te mea tē aro nei, tē tupu nei te aroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino, Māmī Germaine, i te mau mahana atoʻa. E nō reira, mea pinepine e ʻitehia te ʻino i roto i te veve, te hāmani ʻino, te haʻavī, te faʻatītī, te ʻeiāraʻa, e te ʻāʻau miʻimiʻi, e rau atu ā. E nō reira ia, ʻo Mita i faʻahiti ai i te pene 6, Māmī Germaine, i te ʻīrava 8, alors Michée chapitre 6, verset 8, à la page 859 de la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava e te taiʻoraʻa ē, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe e te taʻata ana, i te mea maitaʻi, e aha tā Iehova hinaʻaro iā ʻoe ra, maori rā ʻo te rave i te parautiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te aroha, e te haere mā te haehaʻa i te aro o tō tātou Atua, Māmī Germaine. Te manaʻo tō ʻoe, i mua i teie upoʻo parau ʻo tē faʻahiti ia tātou, tā tātou ʻīrava nō roto mai Taramo 112, e te faʻahitiraʻa a Mita, nō te mea, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi i te mau mahana atoʻa, ʻia rave i te parautiʻa a tō tātou Atua. Māmī Germaine. ʻIa ora na paʻi tātou teie taime i te fārereiraʻa i tā tātou pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. I pāhono ai terā ʻīrava tā ʻoe parau mai te Mita i te pene 6 ʻīrava 8. Te parau ra Hōtea pene 12 ʻīrava 6. E fāriu ʻoe i tō ʻoe ra Atua, haʻapaʻo i te aroha hāmani maitaʻi ra, e te parau au, e ʻati tāmau maitaʻi i tō ʻoe ra Atua. Parau mau Claude, parau paʻi tātou ē ʻua ʻitehia te fifi rahi o te ʻino i roto i teie huru oraraʻa o te taʻata atoʻa i roto i teie ao. Te toparaʻa teie mau nō metua i roto i te hara. ʻAita te Atua e faʻaruʻe, ʻua piʻi faʻahou ʻōna. Terā piʻiraʻa, nō te tātararaʻa i teie Taramo, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, Taramo 112 ʻīrava 4. E parau paʻi tātou ē, e rave rahi te mau piʻiraʻa o te parau a te Atua o te Pīpīria. Te mau mahana atoʻa i rāterehia mai tātou nei. Te parau nō te here, te parau te hāmani maitaʻi, nō te feiā tei roto i te mau fifi atoʻa. Haʻavīhia ra i te ʻino i roto i teie ao, parau paʻi tātou ē, nō te arataʻiraʻa ia rātou i roto i te parau, te parau mau, e tae noa atu te tiʻaturiraʻa mau o te Fatu. Claude, te uiraʻa, tāʻu e ui mai ra. E rave rahi te mau tātararaʻa i roto i teie terā mau ʻīrava maha. Teie ao tei roto i te pōiri. ʻAuaʻe te parau nā te Atua e tātara haʻamāramarama nō te arataʻiraʻa i te taʻata i te parau tiʻa. E aha te uiraʻa? Pāhonoraʻa hoʻi tā te reira mau taʻata tātaʻitahi i roto i te oraraʻa tā rātou e ora nei. ʻAti rā na tātou e rave i te ʻino. Tē nā reira ra te Atua, ʻati rā na ʻoutou te rave i te ʻino, ʻa fāriu mai i niʻa iāʻu, iāʻu te ora. Peʻe mai ʻoutou iāʻu, mai tā Ietu e paraparau i tāna mau pipi, ʻoia atoʻa te tahi pae. Tē puroro noa ra te parau nā te Atua i teie ao. I terā hoʻi tā Māmī Tia mea parau ia tātou. Tē vai ra te fāriʻi, tē vai ra te ʻore fāriʻi. Te reira nō tō māmā iti. Māuruuru mau, Germaine, ē? Nō reira, te taeaʻe Fernando, i roto paʻi te faʻahaʻamanaʻoraʻa mita. E toru taʻahiraʻa e ʻoi ia tātou i te rave te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻoia hoʻi te parau tiʻa, te aroha, e te haʻehaʻa. ʻIa nehenehe e tātou ʻia ora i teie nau taʻahiraʻa, nō te faʻatupuraʻa i te aha, e ʻere ānei i te hāmani maitaʻi? Nō te mea, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē faʻahitihia ra te mau fā mātāmua o te pātireia. ʻIa nehenehe tātou ʻia ō i roto i te pātireia o te Atua, e ʻoi ia tātou ʻia ora i teie oraraʻa, e teie mau taʻahiraʻa. E nō reira i roto i te haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē nā ʻō ra mai tā te mau haʻapiʻiraʻa a Ietu, e te mau pāpaʻiraʻa, te faufaʻa ʻāpī i faʻaʻite pāpū maitaʻi, ʻo rātou tei māʻiti, e ora ei mau mero nō te pātireia o te Atua, tē ora nei ia rātou i te mea faufaʻa aʻe, e i te fā taʻa ʻē aʻe i tō te ao nei. Mea raraʻa maitaʻi, te taeaʻe Alfredo. E au teie parau ʻia faʻaʻite pāpūhia ia tātou tātaʻitahi, tātou i roto i te ʻĒtārētia, e te feiā atoʻa e ora nei rāpae, nō te mea, te oraraʻa pae faʻaroʻo, te taeaʻe Alfredo, nō te tomo i roto i te pātireia a Ietu Metia, nō te mea tē ani manihini mai nei ʻoia ia tātou. E tē faʻaʻite nei tā tātou ʻīrava i roto i te Mataio te pene 6, i te ʻīrava 22, e te ʻīrava 23. Alors, Matthieu chapitre 6, versets 22 et 23, à la page 888, mes chers amis. Nō reira tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 22 ē, e ʻo te mata tō te tino nei rāmepa, te maitaʻi ra tō mata, e māramarama ia tō tino atoʻa. ʻĪrava 23, ʻia maʻihia rā tō ʻoe mata, e pōiri ia tō tino atoʻa, ʻia riro taua māramarama i roto ia ʻoe ra ei pōiri, ʻeiaha te faʻaʻite i te reira pōiri i te rahi. Teie nei, e te taeaʻe Alfredo, nō te mea i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē haʻamata nei tā tātou haʻapiʻiraʻa mai roto atu te ʻīrava 25. ʻIa ʻaituatāpapa i te haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Alfredo, nā ʻō ra vau ʻia nehenehe paʻi te feiā e faʻaroʻo mai i te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia raʻaraʻa maitaʻi, e ui ia tātou, ʻia taiʻo atoʻa mai teie nau ʻīrava nei. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo. E aha paʻi teie aʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai i te mau pipi, e ia tātou i teie mahana, e aʻoraʻa nei nō niʻa iho te ea, tō tātou tino, e aʻoraʻa nei i te pae vārua, e ʻaore rā, e aha atu ā te tahi aʻoraʻa tā Ietu e hinaʻaro nei i te faʻaʻite, mai roto atu teie nau ʻīrava e piti. ʻOia, māuruuru paʻi nō te reira manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. ʻIa hiʻo tātou i teie ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I hiʻo mai na tātou i te parau i roto hoʻi i te Mataio pene 5, ʻīrava 13, haere roa atu i te ʻīrava 16. ʻIa hiʻo tātou i te manaʻo paʻi tā Pauro e parau ra, tā te ʻevaneria e parau ra, e te parau ra mātāmua e riro ʻoutou e miti. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra ʻoutou te māramarama. E tē taʻa ra ia tātou, tē tāmau noa mai ra te faʻahoʻi faʻahou ra mai te parau nā te Atua mai te peu ē, nō niʻa hoʻi te parau nō te ʻatuʻaturaʻa, hiʻoraʻa i te mau taʻata e vai ra hoʻi i roto i te oraraʻa fifi, te oraraʻa. I ʻō nei, ʻia hiʻo tātou mai tā ʻoe e parau ra i ʻĀrauaʻe, te manaʻo paʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō roto ānei te hiʻoraʻa i te ea, terā tino maitaʻi tō tātou, ʻaore rā te oraraʻa peʻau vārua, e te tahi atu ā. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou, te manaʻo paʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, e hiʻo mai ʻoe i niʻa hoʻi i te ʻīrava, tā te taramo e hōroʻa mai ra, e tae noa atu hoʻi i roto i te hiʻoraʻa a te puta Mita. Nō niʻa hoʻi i te, nā mua roa e parau mai te peu ē, ʻua parauhia tātou ē, i roto i te ʻevaneria e miti tātou. E ʻua fāriʻi tātou i te reira. E mitihia paʻi te reira miti i roto ia tātou. E mitihia tō tātou huru, mai te peu ē, e māramarama tātou, i piʻihia ia tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. E mitihia te faʻanahoraʻa, e te oraraʻa atoʻa tā tātou e rave, i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa. E i roto i te hiʻoraʻa tā Mataio e parau mai ra ia tātou, e parau mau, e tē ʻite ra tātou, e faʻahaerehia ra te parau, nō niʻa i te parau, te mau faʻanahoraʻa materia. E tē ʻite ra tātou, e tē hōroʻa mai ra te parau a te Atua, ʻua faufaʻa ānei te parau nō te materia. ʻAita tātou e ʻōpanihia te parau nō te oraraʻa i te oraraʻa materia. Mai te māʻa ānei, te tahi o te mau faʻanahoraʻa, e fare ānei, pereʻoʻo, e te moni ānei. Terā rā, e tē hōroʻa mai ra rā teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, te mea mātāmua ra nō te parau nō te pātireia, terā hoʻi ā oraraʻa o tātou, i te faʻaitoitoraʻa, e tuʻu terā manaʻo, i roto hoʻi i terā hiʻoraʻa, i te oraraʻa peʻau vārua. Mai te peu ē, tē parau ra te parau nā te Atua i roto i te manaʻo, ʻeiaha tātou e here, i te ʻīrava 20, ʻeiaha tātou e here i tō teie ao, ʻua ʻite tātou i te taʻa-ʻē-raʻa te reira. Terā, e hōroʻa mai ra ia tātou, mitihia paʻi tō tātou oraraʻa, e aha paʻi te fā ʻōmuaraʻa nā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i te parau nō teie pātireia. E ora nei ia tātou i te tahi oraraʻa, e taʻa ʻē, i au i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā, e te oraraʻa tā tātou i mātau, te oraraʻa, te haʻapeʻapeʻaraʻa, e terā mau oraraʻa, mai te huru e tiʻaturi noa tātou ia tātou iho, ʻaore rā, nā roto noa i tō tātou pūai, mā te ʻore rā tātou e haʻamanaʻo ai te mea tā tātou e haʻamau mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, mātāmua, terā hoʻi oraraʻa, tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Nō te mea, i roto hoʻi i te manaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻa mai ra ia tātou, nō tātou, i roto i te ʻīrava 23, mea pāpū maitaʻi, tē nā ʻō ra, ʻo te mata, tō te niho nei hoʻi e rāmepa. Tē nā ʻō ra, te maitaʻi rā o tō te mata, e māramarama ai te tino. E hōhoʻa teie tā Ietu i hōroʻa mai ra. ʻĪrava 23, tē nā ʻō ra ia, tē nā ʻō ra ʻia maʻihia rā te mata, e pōiri atoʻa te tino. E riro hoʻi taua māramarama ra i roto ia ʻoe, ei pōiri, ei faito, tē nā ʻō ra e aha paʻi te faito i te reira pōiri i te rahi. E taʻa ra ia tātou, i roto i tā tātou ʻīrava, e te parau ra ē, i roto paʻi i te pōiri, e au ia tātou e hiti mai terā māramarama. Mai te huru ʻaita anaʻe, tātou te māramarama, e arataʻi tātou i te reira tūramaraʻa i roto i te pōiri tā te hara e faʻatupu ra. E te huru te reira, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra ē, te feiā e te ora ra i roto i te parau-tiʻa. E aha atu ā, tē nā ʻō ra ē, e au ʻoia ʻia ora i roto i te aha, i roto i te parau te aroha, e te parau-tiʻa. E tē taʻa ra ia tātou, tē haʻapiʻi mai ra ia tātou, tē nā ʻō ra ē, e au atoʻa ra ia tātou ʻia haʻamanaʻo. I roto paʻi i te manaʻo tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, ei reira taua māramarama ra i roto iāna, ei pōiri, e aha paʻi tō te faito, i reira e pōiri, i te reira pōiri, i te rahi. Tē taʻa ra ia tātou, i ʻore anaʻe paʻi tātou. Tō paʻi te oraraʻa, e parau au, taʻata tātaʻitahi, e haʻafaufaʻa paʻi tātou i te reira parau nō te māramarama. E aha paʻi ia te faufaʻa nō tātou paʻi i roto i tō tātou tiʻaraʻa, e mau tamariʻi, e tiʻaturi i roto i teie ao, e pārahi ia tātou i roto i te reira pōiri. E au ia tātou e hitihia mai te māramarama, e aha tā tātou ʻohipa e taʻitaʻi ia tātou i taua māramarama ra, nō te tūramaraʻa i te tahi pae e vai ra i roto i te mau vāhi atoʻa tā te Atua i hinaʻaro ia tātou ʻia arataʻi. I roto paʻi i te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, nā ʻō ra paʻi e aha paʻi te mea faufaʻa aʻe nō tātou mātāmua. I te taime parau mau, e au hoʻi e tino maitaʻi nō te ʻāfaʻiraʻa i teie parau. ʻĀfaʻi i terā vāhi, i terā vāhi. Mai te peu e ʻāfaʻi tātou i te parau nā te Atua, e te tino maʻi tō tātou, e te tūʻati, mea maʻimaʻi, e te tūʻati faʻahou ra i te ʻevaneria tā tātou. Mea nāhea paʻi teie mau taʻata e vai ra i roto i te pōiri, e hitihia mai ai, e hitihia mai ai te māramarama i roto ia rā. Manaʻo te haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa e terā hinaʻaro ra, e te parau nō tātou i teie hepetoma, mea tei hea tō tātou. E te parau ra e ʻārauaʻe i te parau nō te ʻea, pae o te tino, e au hoʻi te reira mea ʻia maitaʻi. E te pae, te faufaʻa atu ā, te parau e ʻīhia tātou i terā māʻa vārua i roto ia tātou. Nō te faʻaitoitoraʻa, ʻaita e nehenehe e faʻataʻa ʻē nā mea e piti. Nō te nehenehe ʻia noaʻa mai te reira tātaʻihia ra ia tātou, ʻia roaʻa mai rā te reira i te māramarama rahi maori ra ia Ietu, ʻia fāriʻi rātou ia Ietu i roto i tō rātou. Māuruuru te taeaʻe Fredo. Nō reira, Mami Germaine, te uiraʻa tāʻu ia ʻoe, Mami Germaine, te poʻipoʻi, mea faufaʻa ānei te parau nō te mata i niʻa i tō tātou tino? Nō te aha e ui ai teie uiraʻa, nō te mea tē hōroʻa mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, te poʻo parau, te mau fā mātāmua o te pātireia, les priorités du royaume. Teie nei, Mami Germaine, ʻia nehenehe paʻi te fā mātāmua ʻia māʻiti tātaʻitahia e tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nō te pātireia, ʻere? ʻO tā Ietu i ani manihini i te mau taʻata atoʻa, ʻia tomo i roto i te pātireia tāna i faʻanahonaho nō tō te ao nei. Teie nei, Mami Germaine, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou ʻīrava, tē faʻahiti ra te parau nō te mata, te parau nō te māramarama, te parau nō niʻa iho i te māʻitiraʻa tātou, e hoʻi tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tiʻaʻau maitaʻi tō tātou oraraʻa, Mami Germaine, nā roto ia i te hiʻoraʻa ē, terā mea faufaʻa, terā ʻere mea faufaʻa, ʻere? Teie nei, e aha te mea mātāmua e au i te ravehia, ʻere, nā muri mai i te tahi. Nō reira, i tō tātou oraraʻa, i te poʻipoʻi nei, Mami Germaine, tē faʻaʻite nei tā tātou ʻīrava 24, te Mataio te pene 6. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, e ʻore te taʻata e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te fatu toʻopiti. E riro ʻoia i te au ʻore atu i te hōʻē, e te hinaʻaro atu i te tahi, e ʻaore rā, e riro i te au atu i te hōʻē, e te faʻaruʻe tāʻue i te tahi. ʻO ʻoutou nei hoʻi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Atua, e Mamona. E, Mami Germaine, nō reira vau i ui atu ai ia ʻoe, mea faufaʻa ānei te parau nō te mata, e te fā o tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, tē haere ra tātou i hea. Nō te mea e piti ʻēʻa teie e tuʻuhia mai nei i mua ia tātou, Mami Germaine, ʻere? Teie nei, e aha tā ʻoe māʻitiraʻa, Mami Germaine, i roto i teie uiraʻa o tei uihia ia tātou, nō te mea, i ʻōmuaraʻa i teie tumu parau, Mami Germaine, nō te aha Ietu i faʻahiti ai te parau nō te moni, muri noa mai i teie ani manihiniraʻa ʻōna i te mau taʻata atoʻa, ʻia tomo i roto i te pātireia. Mami Germaine. E, Claude, te fā mātāmua tā tātou e rave. Nā Ietu hoʻi e pāhono i te Mataio te pene 6 ʻīrava 33. E mata na rā tātou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua roa. E oti, ʻia ʻitehia ra ia tātou e te mau faʻanahoraʻa, te mau ʻēʻa. Terā ia tā Tāvita e pāhono ra i te Taramo 119, ʻīrava 105. Tē nā ʻō ra, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e te ʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa. Nō te tātararaʻa i terā parau, tā ʻoe parau i te ʻīrava 22. Tā ʻoe ui mai ra, Mami Germaine, ʻo te mata o te tino nei e rāmepa ānei. Mea maitaʻi roa. Terā rā, e hiʻo rā tō ʻoe mata i te mea maitaʻi tā te Atua haʻapiʻi ia ʻoe, ʻia nā reira ʻoe te haere, terā ʻēʻa tāna e parau. Mai te peu ē tō ʻoe mata ē ʻua hahi ʻē i te mau mea o teie ao, nā reira paʻi tātou e parau, i hara ai tātou, ia tātou haere i reira. Faʻaʻite haʻamāramarama mai ra te Atua ia tātou, e pohe i ʻō, e ʻite e ora. Teie nei, tē tātara mai ra ʻoe i teie ʻīrava 24. ʻEiaha tātou e haru e piti fatu, hōʻē noa, hōʻē noa ʻāvei ia tā tātou e haere. Tā tātou ia e rave nei, Claude, tā tātou ia ʻāpuroro nei te parau nā te Atua, ʻia faʻaroʻo noa aʻe te taʻata i te parau nā te Atua, mai roto mai tō tātou vaha, tē faʻaʻohipahia e te Vārua Maitaʻi. ʻEiaha tātou e haru e piti moa ia haru i te roaʻa, ʻauʻau paʻi tātou hōʻē moa ia roaʻa, ʻia pāpū maitaʻi, nehenehe tātou ʻauʻau ʻau piti. Teie rā, e piti paʻi fatu. Tē vai ra te maitaʻi, nō ʻō hoʻi ia Ietu. Tē vai ra te ʻino, nō ʻō hoʻi ia Tātane ra. Te uiraʻa, teie uiraʻa, e aha paʻi tā tātou e mea e hinaʻaro roto i teie ao? Tē parau noa ra tātou, tē parau noa ra, tē poro-noa-hia ra te ʻevaneria, mau ʻāʻau e fāriu mai nei te Atua. Nō reira māmī te mea parau, tē vai ra te fāriʻi, tē vai ra te ʻore fāriʻi. Parau paʻi tātou ē, nā te parau nā te Atua hoʻi e haʻapiʻi ia tātou. E aha te mea tā Petero e parau, te Petero 1 pene 5 ʻīrava 7. E huri i tō ʻoutou aohau atoʻa i niʻa iāna. ʻOia hoʻi tē tīaʻi mai ia ʻoutou. Mea nehenehe terā parau. Teie nei, e aha atu ā tā Ietu parau te Mataio pene 11 ʻīrava 28. Tē parau mai ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu te mau hōʻē, tē teimaha ia, tē teimaha te ʻōpuaraʻa nāʻu o te ora. Tē parau faʻahou ra Ietu te Ruta te pene 12 ʻīrava 31, Claude. Tē nā ʻō ra e tītau ra tātou i te pātireia o te Atua e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra. Tei hea pātireia? Teie nei, Māmī Germaine, i mua paʻi i teie pene parau tei hōroʻahia mai ia tātou i te Mataio pene 6. E aha paʻi tā Ietu i hinaʻaro nei i te faʻaara ia tātou? ʻEre? I mua paʻi i te moni, i mua i te faufaʻa, tā te mata i teie nei, tā te mata e haʻafaufaʻa nei, e aha paʻi tā Ietu i hinaʻaro i te faʻaʻite ia tātou? ʻAita ānei Ietu i hinaʻaro i te faʻaʻite ia tātou ē, e ara ia tātou i tō tātou huru? E, te reira hoʻi, te reira hoʻi. Parau paʻi nā te reo popaʻā ē, notre attitude. ʻEre? I mua paʻi i te moni. E aha paʻi te mea e au ia tātou i te rave, nō te mea tē faʻaʻite ra tā tātou i rave nā mua atu, te parau nō te mata, te parau nō te māramarama, ʻere? E te taʻata e tīaʻau maitaʻi i te parau nō te faufaʻa, e roaʻa iāna te māramarama, Māmī Germaine, i roto i tōna oraraʻa, tōna tino. E au iāna e haʻapaʻo mai i te mea tāna e haʻapaʻo, i tāna taoʻa e roaʻa iāna, tāna faufaʻa. Nō reira te mata, nā te mata hoʻi e hiʻo atu e aha te mea tā ʻoe e ʻite ra i tō ʻoe huru tā ʻoe faʻatereraʻa. Mai te peu ē ʻua mātau ʻoe tō ʻoe Atua, i niʻa i te faʻatereraʻa i tā ʻoe taoʻa. Haʻamanaʻo maitaʻi tātou, te taoʻa, e ʻere nā tātou, nā Ietu te taoʻa. Hōroʻa mai rā ʻōna, ʻia nehenehe tātou, ʻia mito maitaʻi tō tātou oraraʻa. Mai te peu rā e ʻānoʻi mai te mau mea feruriraʻa e te tō ʻoe nō terā taoʻa, ʻua hahi ʻē ia tō ʻoe manaʻo, e manaʻo terā. Māuruuru Māmī Germaine, nō te mea, ʻāruʻe tātou e faʻahohonu roa i te tuai te nō niʻa iho i te reira pāhonoraʻa tā ʻoe nō reira. Te taeaʻe Fredo, i roto i te ʻīrava 25, e tae atu i te ʻīrava 26. Tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava, alors, verset 25 et 26, hein, toujours à la même page 888 de la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra, te ʻīrava 25, tē pārahi mai ra e niniu tā tāua te taeaʻe Fredo. Allô? Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na taeaʻe. ʻIa ora na noa ito. E hiʻoraʻa teie, i niʻa i terā parau ra e nō tō ʻoe mata hoʻi, ha? Tē vai ra hoʻi mau e faʻahiʻoraʻa i roto i te Pīpīria. Nā ʻō ra paʻi Ietu ē, terā paʻi hiʻoraʻa ʻoe terā tamāhine paʻi. ʻAita ʻoe e tāpeʻa atu ra, tē hiʻo noa ra ʻoe. Oti. Faʻatupu. Oti roa. I reira rā ʻoe, ka ora. ʻUa hāmani roa paʻi i roto i te feruriraʻa. E haere mai te piti, haere mai nei i roto hoʻi te ʻĒtārētia. Haere mai nei hoʻi e piti nā taʻata. Hōʻē ʻahu teatea mea nehenehe maitaʻi. E tītaʻi, mā clochard. Parau atu ra e te taʻata, terā ʻahu jolie riʻi, ʻai, haere mai ʻoe, haere ʻoe terā vāhi, terā pārera i mua. E haere mai nei te vāhi clochard. Parau atu ē te taʻata ra, ʻai, pārahi noa mai ʻoe i ʻō aʻe. Ha? Terā taime ra. ʻO ʻoe paʻi e terā, ʻo ʻoe, nā ʻoe paʻi, te ora ra te mata, te mai i te mea te ira. E piti e, nō te ʻahu noa, nō te ʻahu noa paʻi. Te reira nō te vāhi tā ʻē ra ia rāua. Ha? Te reira nō paʻi māmā e tino pau ra paʻi nō te mata. Teie nei, nā te reira tō e faʻatupu tō te mea te riri i roto i te taʻata. Tā mau mea nounou. Terā mea ʻaita i roaʻa tā ʻoe, ʻimi atu ra e te peapea, fōtō tā ʻoe mai terā tō. Te reira, nō terā, terā ʻīrava tā tātou e parau mai ra, nō tō e mata ʻua pōiri nei, pōiri pauroa te tino. Māramarama nei, māramarama pauroa te tino. E tō e moʻe ia tātou, ni, tō tātou mero, te reira tō te tahi mau point faible tō. Ha? Tō tātou mata, tō tātou vaha. Nehenehe tō paʻi tiaporo pārahi mai roto. Nāna i faʻatūrori pauroa te mau feruriraʻa tō. Terā noa māmā e te ʻaito mā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru te ʻaito, ʻoia te taeaʻe Fredo, e faʻahiti nei tā tāua ʻīrava 25, e te ʻīrava 26, ā? E teie nei, e aʻo atu vau ia ʻoutou, ʻeiaha e tapitapi i tō ʻoutou ora, e tā ʻoutou e ʻamu, tā ʻoutou e inu, e te ʻahu nō tō ʻoutou tino. E ʻere ānei e rahi te ora i te māʻa, e te tino i te ʻahu? 26, ʻia ʻāhiʻo na i te mau manu o te reva, ʻaore rātou e ueue, ʻaore hoʻi e ʻoti, ʻaore ā rātou fare puʻeraʻa māʻa, nā tō ʻoutou Metua i te ao ra e faʻaʻamu ia rātou, e ʻere ānei te maitaʻi rahi tō ʻoutou i tō rātou? Te uiraʻa te taeaʻe Fredo i mua i teie nau ʻīrava e piti, e aha paʻi te aʻoraʻa tā Ietu e hinaʻaro nei i te hōroʻa mai mai roto atu teie nau ʻīrava e piti i te poʻipoʻi ia tātou te taeaʻe Fredo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te manaʻo paʻi, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, e roto hoʻi te parau nā te Atua e parau ra, ʻeiaha paʻi tātou e tapitapi. I roto atoʻa paʻi te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, tātou, ʻua ʻite tātou. Mea faʻanaho maitaʻi tātou i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa. I te peu e vai ra te taʻata ʻua paʻari i te faʻanaho, e ʻua haʻapiʻihia te reira mau taʻata. Mea i roto paʻi tā tātou, tō tātou oraraʻa, parau paʻi te pōpaʻa planifier paʻi tātou. Terā mahana, i terā mahana, i terā mahana o tō tātou oraraʻa. Mea faʻanaho maitaʻi. ʻIte tātou e tapitapi. Mai te peu e tiʻaturi noa tātou i te Atua, ʻaita tātou e rave i te ʻohipa nā te Atua, e haʻatāmāʻa ia tātou ʻua hape te reira. E ʻere mea nā reira. Te auraʻa, te parau ra paʻi o Ietu, ʻeiaha e tapitapi tō ananahi. Te mau mea, te māʻa. Mai tāʻu parau ra e ʻāraʻu ē, e faʻanaho hoʻi tātou i terā mahana. Tā tātou ʻimiraʻa. ʻAita te reira parau ia tātou, ʻeiaha tātou e rave i te ʻohipa. E rave tātou i te ʻohipa. Roto rā i te mau mahana, e faʻatano, e faʻanaho tātou i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō te mea ʻua tae anaʻe i te mahana tāpati. E parau e faʻahou mai ʻoe i te parau te tāpati. ʻAita tātou e haere faʻahou i te fare toa. ʻUa naho ia i terā e ono mahana, nō te mea ʻua faʻanaho tātou. Te māʻa ānei, te ʻahu ānei, te tahi taime, e faʻanaho tātou haere roa i te mahana a te Atua. ʻAita rā parau e te paraparau tātou nō te tāpati. Mea niʻa paʻi tō tātou tā mahana. Faʻanaho anaʻe tātou pauroa te parau nō te ʻauriraʻa i te ʻahu, oti te reira mau mea, i te ono o te mahana. Nō reira ʻo Ietu e parau ai, ʻeiaha e tapitapi. Te auraʻa, e haʻapiʻi mai ra te reira parau ia tātou ē, tātou i teie mahana, e ʻohipa tātou. E rave tātou i te ʻohipa, e tanu tātou i te māʻa, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa. I te manu, e te parau ra paʻi te parau a te Atua i ʻō nei, e tē nā ʻō ra te manu, ʻaita ʻōna e haʻatapitapi ra. Parau mau, ʻua faʻanaho mai te Atua i tāna māʻa, mea ʻaita rā te manu e faʻaea noa i te reira vāhi nā te māʻa e haere mai i roto i tōna vaha. E haere hoʻi te manu, e marere ʻoia, e ʻimi ʻoia i tāna māʻa. Tē taʻa ra ia tātou, mai ia tātou atoʻa, mai te peu ē tātou. ʻUa ʻite tātou i tō tātou ora nō ʻō mai te Atua. E aha ia nā tātou e haʻapeʻapeʻa ia tātou i te parau nō tō tātou oraraʻa. Nō tō tātou faʻaroʻo i te tātou te ora nō ʻō i te Atua. E rohi ia tātou mai tā te Atua e parau mai ra ia tātou. ʻAita e parau mai tāna e parau ia ʻĀtamu ē, e riro ʻoe e tiʻaʻau. ʻOhipa hoʻi ʻĀtamu i roto i te oraraʻa, tā te Atua e hōroʻa mai. Parau mau ʻua hōroʻa mai te Atua te mau mea atoʻa. Terā rā, e au tātou ʻia ʻohipa. Faʻaineine tātou i tā tātou tāpura ʻohipa, nō reira i te parau. Te parau i ʻō nei, e tē vai ra te taʻata hoʻi ra, tē ora ra i roto i te tapitapi, e aha paʻi te māʻa ʻāraʻu, e aha te māʻa nō ʻānānā, e aha tōʻu ʻahu ʻānānā, nō te mea, terā ia. Nō te oraraʻa te reira tā te hara e faʻatupu nei i roto i te hema. Tātou rā, mai te peu ē, ʻua tiʻaturi tātou, ʻUa fāriʻi, ʻua fānaʻo tātou i te ora nō ʻō mai i te Atua, teie nei, pauroa te mau mea atoʻa ʻaita te Atua e faʻaʻere ia tātou. Pauroa, te māʻa ānei, te ʻahu, ʻaita ʻōna e faʻaʻere ia tātou. Nō te mea tē vai ra terā ʻati pāpūraʻa tātou i te Atua. Nō te fāriʻiraʻa ia tātou, nō te tomo i roto i te reira pātireia, mai tā tātou parau ra e ʻāraʻuaʻe te mata. Te mata e riro, te mata, e mata vārua nō tō ʻoe oraraʻa. Nō te faʻanaho maitaʻi. Nō te faʻanaho maitaʻiraʻa i tō ʻoe oraraʻa. Terā rā, e ʻitehia ʻoe, e ʻite hoʻi ʻoe, te māʻiti i te maitaʻi, e ʻino terā. Nō reira terā parau i muri iho 24 ē, ʻeiaha e māʻiti e te piti fatu, ʻua pāpū ia ʻoe, mai te peu e tō ʻoe ora nō ʻō mai i te Atua, e māʻiti hoʻi ʻoe i te Atua. ʻAita e māʻiti i te parau o te oraraʻa o teie ao. ʻUa ʻite ʻoe tō teie ao. Te parau ra te parau i niʻa iho atu. Tō teie ao, e peʻe te huhu. E aha nā ʻoe e nounou i te mau mea o te ao, e nounou rā ʻoe i te mea tā te Atua e hōroʻa mai. Terā ia pātireia. Nō reira ia mai te parau ē, nā taʻahiraʻa e toru, te parau-tiʻa, te parau-tiʻa, te rave, te haʻehaʻa. Te aroha, te haʻehaʻa. Teie nei, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa mai roto atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ui ia tātou ʻia faʻanaho maitaʻi, e aha te mea mātāmua, te piti, te toru, ʻere? I roto i tō tātou oraraʻa. ʻAita anaʻe tātou faʻanaho maitaʻi, e tāfifi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, Māmī Germaine, i roto i tā tātou ʻīrava 27, o teie noa pene 6, te ʻevaneria a Mataio te pene 6, l'Évangile de Matthieu chapitre 6, verset 27. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 27 ē, e ʻo vai hoʻi tō ʻoutou e tiʻa ʻia haʻamaoro i tōna iho tino, e ʻia hōʻē aʻe tūpiti, ʻia tapitapi iāna iho? Māmī Germaine, i mua paʻi i te ʻīrava. E uiraʻa. Tē tapitapi ra ānei ʻoe i te parau nō te faufaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te moni, i roto i tō ʻoe oraraʻa? E, tō tātou oraraʻa pae tino paʻi nā reira paʻi tātou i te parau, ā? Tē nā ʻō ra paʻi ʻeiaha tātou i tapitapi te mau mea e orahia e tātou nei i te pae tino. Terā rā, e peu paʻi terā nā tātou i tō tātou mau oraraʻa, mai tā Tāwherito i tātara ra. Teie mahana, tē parau mai ra Ietu ē ia tātou, ia tātou i tapitapi atoʻa, nāna nei e haʻapaʻo atu i tōna parau. Mai teie mahana, ʻua haere mai anaʻe tātou i ʻō nei, mea haere mai tātou i ʻō nei, faʻanaho hōʻē tāpura ʻohipa, i roto i te oraraʻa pae vārua. Terā rā tō tātou oraraʻa e Claude, e parau paʻi, e huru paʻi terā nō tō tātou oraraʻa. Te māmā hoʻi terā mau metua vahine i te tō rātou. E tapitapi ia rātou i te mea, ananei, ananei atu, ananei atu, e tae noa atu te mahana faʻaʻite. Teie nei, Māmī Germaine, i roto paʻi te haʻapiʻiraʻa tā tātou, tē faʻahiti nei Ietu ʻeiaha e tapitapi tō ananahi, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai, matara mai, mai roto mai i teie parau tā Ietu, tē faʻaʻite mai nei Ietu ē, ʻeiaha roa tātou e rave noa atu te tahi ʻohipa? ʻEre? ʻAita, e ui ia tātou, ʻia tiʻaʻau maitaʻi i tō tātou oraraʻa, Māmī Germaine. Te reira hoʻi te parau, e ui ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te parau tō tātou oraraʻa. E aha tā tātou e haʻapeʻapeʻa nei? Mai teie ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nei ia Feretu ʻia tātarahia te parau nō teie mau manu. ʻIte rātou e haʻapeʻapeʻa, nō ʻite rātou nā te Atua rātou e faʻatāmaʻa. Teie nei tātou teie mahana. E manaʻo nō terā e haerehia mai atu teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. E te parau mai te reira i te ʻīrava ē, ʻeiaha, tē nā ʻō, ʻeiaha haʻamaoro, tē nā ʻō ra paʻi, e ʻo vai hoʻi tō ʻoutou e tiʻa ʻia haʻamaoro i tōna iho tino, e ʻia hōʻē aʻe tūpiti ʻia tapitapi iāna iho. E aha ia te auraʻa teie parau Claude? Tē parau mai ra Ietu ē ia tātou, ʻeiaha e tapitapi tō ananahi, nā ʻia haʻapaʻo atu ē. Haʻapaʻo tātou teie mahana, e aha tō tātou huru. Tā tātou faʻanahoraʻa i tō tātou oraraʻa, pae tino e te pae vārua. E aha tō tātou huru. I nā reira ai tātou i teie mahana, e topa atu teie mahana. E ʻia topa faʻahou mai te mahana ʻāpī, nā reira faʻahou, terā nō, hou nō tātou i tō tātou oraraʻa, terā rā, ʻa ora ra i te mea tā Ietu parau ra ia tātou, ʻia ora tātou. Teie nei, Māmī Germaine, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē parau nei Ietu, ʻa hiʻo na te mau manu o te reva. ʻAita rātou e tapitapi nei, teie nei, te uiraʻa Māmī Germaine, mea ʻino ānei te parau nō te tapitapi? te oraraʻa e orahia ra te taʻata tātaʻitahi, nō te mea, e aha tā te tapitapi e hōroʻa mai nō tō tātou ea i te mau mahana atoʻa, Mami Germaine? E, ʻaita vau parau ra ē, mea ʻino rānei terā mea tā tātou e tapitapi noa ana e noho ia te haere atu e pauru mai te hepetoma. ʻAita ʻino ra i te reira. Terā rā, tē parau mai ra paʻi Ietu i tāna parau, ʻeiaha ʻoe e tapitapi ana, nā e haʻapaʻo atu ai, ā? ʻOia hoʻi tō tātou huru, titu hoʻi ra te mau metua vahine i tō rātou oraraʻa. Mea au nā rātou e faʻaineine tō teie mahana e nohonoho maitaʻi, faʻaineine ananahi e nohonoho maitaʻi, mai te reira riʻi paʻi, ā? Teie nei, e uiraʻa e Claude. Mai te reira tō te metua tāne, mai te peu ʻua faʻaineine ʻōna hōʻē ʻohipa nō teie mahana, nō teie mahana ia, mai te peu faʻaineine tōna nō ananahi, ʻaore rā e tāpura ʻohipa tāna ananahi ra. ʻAita e fifi, ʻaita e reira. Terā rā, tē parau mai ra Ietu, ʻaore rā, mai tāna e haʻapiʻi mai ia tātou, ʻia nā reira tō tātou hū, ʻia hau maitaʻi tātou i te Mesia. Nō te mea tē vai ra, tē vai ra te fā, e te fā, nō te tomo i roto i te pātireia, ā? Teie nei, e te taeaʻe Fernando, i roto i te ʻīrava 28, e tae atu i te ʻīrava 30 o te pene 6, tē nā ʻō ra te ʻīrava 28 ē, e aha ʻoutou e tapitapi ai i te ʻahu? ʻA haʻamanaʻo na i te mau riri o te ʻāua, nāfea tō rātou tupu, ʻaore hoʻi rātou e ʻohipa, e ʻaore hoʻi e nino. 29, e parau atu ra vau ia ʻoutou, e tae noa atu ia Toromona, mā tōna ʻunaʻuna rahi, e ʻore ā tōna ʻahu e au i te nehenehe i tō te hōʻē o rātou nei. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 30 ē, i nā reira hoʻi te Atua i te faʻaʻunaʻuna i te rau rāʻau riʻi o te fenua nei, ʻauānei tē vai ra i roto i te ʻāua, e ananahi ra, ʻua hurihia i roto i te auahi, ʻa tae ai hoʻi ʻoutou i te faʻaroʻo tapitapi nei. Te taeaʻe Alfredo. Terā uiraʻa tā ʻoe i ui ia Mami Germaine, e rave nei, te parau paʻi nō te tapitapi, nō te haʻapeʻapeʻaraʻa tātou i tō tātou feruriraʻa, nō niʻa iho i te moni, nō niʻa iho i te faufaʻa o te oraraʻa, ʻua riro ānei te reira e maitaʻi nō tātou i tō tātou oraraʻa? Teie nei, e aha paʻi te mea e ʻerehia ra e tātou i mua i te mau haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei? ʻOia, mai te peu e tē hōroʻa mai ra te parau nā te Atua i te parau nō te tapitapi. Manaʻo ē, i te parau, ʻua tano te parau nō te tapitapi i ʻō nei, i niʻa roa i te oraraʻa peʻau materia. E parau vau ē, e teie nei ʻia hoʻi mai rā i roto i te parau, i te parau ra paʻi ē, auē hoʻi ʻoutou e faʻaroʻo neʻineʻi. Tāpetepete. Tāpetepete paʻi. E mea faufaʻa te parau nō te faʻaroʻo. Nō te mea, i roto i tā tātou tapitapiraʻa, parau mau, te mea e ʻore tātou e ō i roto i te parau nō te tomo i roto i te parau, tō tātou oraraʻa i roto i te pātireia. Terā ia e parauhia ra e tō tātou faʻaroʻo. E ʻore anaʻe tō tātou faʻaroʻo. Teie nei, ʻia hoʻi mai au i niʻa i te manaʻo tā te ʻīrava 28 e parau ra. Parau mau, tē faʻahiti ra mai te peu e faʻatāmaʻa te Atua i te manu. E te paʻi mau ʻūʻā, te mau tiare, e riri, tā te Atua paʻi i nanu, i tanu. Teie nei, mea faʻahiahia ānei ʻoia, i roto i tōna, e te parau nō tātou, tātou paʻi tāna mau tamariʻi, e tē vai ra ānei hōʻē taʻa ʻē ra. Mai te Atua roa paʻi e hōroʻa i te ʻū, te nehenehe, teie mau tiare, e ʻo tātou ia. Tātou paʻi, ʻo te faufaʻa atoʻa paʻi teie mau tiare. Mai te hea paʻi tō te Atua paʻi faʻanaho ia tātou paʻi i roto i tō tātou. ʻOia. Mai te hea ānei tātou, nō te mea, i roto paʻi i te parau tā te Atua e parau ra, tē nā ʻō ra, nā te Atua e faʻatāmaʻa, nā te Atua e hōroʻa mai, nā te Atua e faʻaʻahu ia tātou. Teie nei, e aha paʻi ia tātou i haʻapeʻapeʻa ai? E mai te hea, tō reira terā ʻīrava i muri, tē nā ʻō ra paʻi ē, terā paʻi faʻaroʻo tāpetepete. ʻIte paʻi te faʻaroʻo i haʻamaitaʻihia. E nō reira, e vai terā mau parau ē nō te tapitapiraʻa i roto ia tātou. E tē faʻaʻite mai ra ia tātou i te parau paʻi e, mea nāfea paʻi. E aha paʻi tōʻu huru, e te rāveʻa, nō te parau paʻi, nō te tomoraʻa paʻi, faʻanahoraʻa paʻi. Hou paʻi i roto i teie pātireia. E vai noa vau i roto i terā huru tōʻu, ʻaore rā e taui vau terā tiʻaturiraʻa i roto i te vaihoraʻa i roto i te Atua. Hau atu ā te parau nō te faʻaroʻo, tē faʻahiti mai ra ʻoe ʻāraʻuaʻe, e au e faʻaroʻo i roto ia tātou. Nō te faʻanaho maitaʻiraʻa, hau atu ā, nō te ʻoreraʻa tātou e tapitapi i roto i te reira parau, nō te ora, nō te māʻa, nō te ʻahu, niʻa paʻi, niʻa paʻi terā, ʻoia, niʻa i terā ʻīrava 25 e haere roa mai ai, ʻīrava 27. Mai te peu e ʻaita tō tātou faʻaroʻo, mai te peu mea tāpetepete tō tātou faʻaroʻo. E nehenehe atoʻa tātou, i te tahi taime, e ʻore e pāpū teie nei, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo hoʻi tā te ʻevaneria e parau ra i roto i te Mataio pene 7, i roto i te ʻīrava 17, 14, tē parau ra e piti nā ʻēʻa. Tē vai ra te ʻēʻa pirihaʻo, te ʻēʻa ʻaʻano, teie nei mai te hea paʻi tātou. E tāfea nei tātou i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, e te haʻamouraʻa tātou i te mau mea, tō tātou feruriraʻa i roto i te mau mea o teie ao. E nā te reira e haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻaita hoʻi ia tātou i faʻaruʻe atu ra i te reira pōiri. Te auraʻa e vai noa mai ra hoʻi terā pōiri i niʻa ia tātou nō te aha, nō te mea ʻaita tō tātou tiʻaturi pāpū ra i roto i te Atua. Te mea tē hōroʻa mai ra te parau nā te Atua. E te parau ra paʻi mai ia Toromona. ʻO ʻoia hoʻi te tamaiti a te ariʻi. E hau atu ā ʻo ʻoia ʻo tē rahi aʻe i te faufaʻa i te mau ʻāti Iuta atoʻa. E teie nei, ʻaita atoʻa hoʻi te reira mau ʻunaʻuna, i roto i te parau tāna i ani e riro ʻoia e taʻata paʻari, e hau atu ā e te ʻite. Nō te mea, ʻitehia ē, ʻoia anaʻe te ariʻi, nehenehe parau i roto i te ao taʻatoʻa i terā ra tau. ʻOia anaʻe te taʻata nehenehe parau e rahi atu ā te moni, e faʻaauhia i te hōʻē te mau ariʻi. ʻAita atoʻa ʻo Toromona i haʻafaufaʻa roa i te reira mau mea, terā ʻua pūpū ra ʻoia i te reira mau mea, e tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou, ʻua hāmani ʻoia i te hiero, i tōna ʻunaʻuna, i te faufaʻa o tātou teie ao, o tā te mau taʻata atoʻa e faʻahinaʻaro ra, ʻo tāna i pūpū, nō te hāmaniraʻa. Nō reira, i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou e manaʻo i roto i te ʻīrava, e haʻamanaʻo i te parau tā Ietu e parau ra hoʻi i roto i te Mataio pene 21, ʻīrava 28. Mai te peu ē tē vai ra terā huru, e vai ra paʻi, nā ʻō ra paʻi Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu nei. ʻOutou tei faʻarahi i te teimaha, nō te mea, nā te teimaha te reira o te hara, e faʻatupu te reira tapitapi. ʻAita te reira e parau ia tātou e mea ʻino te parau nō te tapitapi. E tapitapi ra ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia ō i roto. Terā te tahi atoʻa. Te mau mea ra o teie ao, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea, ʻua tiʻaturi tātou, te ora nō ʻō mai te Atua, e aha nā tātou e tapitapi, nō te mea, te Atua, ʻo te Atua te Fatu i te mau mea atoʻa, ʻua ʻite tātou mai te peu ē, tō tātou tiʻaraʻa mea pāpū tātou, tō tātou Atua, ʻaita tātou e manaʻonaʻo roa, e rahi roa i teie mau mea, i roto i tō tātou oraraʻa, tei te manaʻo. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te haʻapiʻiraʻa tē ʻere nei te taʻata i te faʻaroʻo i roto i tō tātou Atua. Tē faʻarahia mai ra niuniu tā tātou. Allô? Ē, ʻia ora na Claude, ʻia ora na Pasteur. Ē, ʻia ora na René. ʻIa ora na Mami Germaine. Ē, ʻia ora na. ʻOia nō tō manaʻo nei te parau nō te tapitapi. I terā faʻanahoraʻa tā Ietu. ʻAita Ietu ʻōpani ra te tapitapi. ʻIte paʻi tātou ʻōpani e tapi, ʻeiaha tapi terā tō ananahi. E tapi ra tō te mahana, le présent. Mea ʻaore nei tātou faʻaineine nō ananahi, ʻaita tātou e rave ra te maitaʻi i te mahana. ʻUa tītauhia tātou te mahana, e rave te mau mea e tiʻa ia tātou e rave. ʻUa te taʻata, mea pinepine te taʻata faʻanaho mai te parau nō ananahi. E inaha hoʻi, te mahana tāna e ora ra, ʻaita ʻōna e tāuʻa ra te ʻino tāna e rave ra. Te parau nā tātou te huiraʻa mau Ietu atoʻa, e tapi atoʻa terā. ʻIa vai ineine noa paʻi tātou, ʻaita tātou i ʻite e aha te hora tae mai ai. E tapi atoʻa terā. Teie nei rā, i teie nei rā tātou te ʻohipa tā tātou e rave noa ra te mau mahana atoʻa, tē haere nei tātou te mau fare maʻi, e hiʻo te mau maʻi, tē haere nei tātou te mau fare tāpeʻaraʻa. Te reira te mau ʻohipa tā tātou e tano e rave i teie mahana, e faʻaea. Mea nā reira nā tātou, mai tā te Fatu hoʻi e parau ra, ʻo vau ia tā ʻoutou nā reira. Nō reira, te parau nō te taeraʻa mai te Fatu, tē ʻite noa ra tātou i te mau mahana atoʻa tō tātou nei oraraʻa, ʻaita rā tātou tāuʻa ra. I roto paʻi i te présent. E tātou faʻanaho nei nō ananahi. E ʻo Ietu tē nō mai ra tātou teie mahana. Nō reira, e ʻua faʻahiahia roa nā ʻite nō tā tātou ʻĒtārētia i haere nei nā roto i te mau fare pure, nā roto i te mau fare maʻi, mau fare tāpeʻaraʻa, te mau mea, ʻohipa maitaʻi roa terā. E terā mau ʻohipa e tiʻa ia tātou ʻia rave i te mau mahana o tā tātou e ora nei. ʻĀmene. Te manaʻo, Pastor, mai, ʻia ora na. Māuruuru te haere nei. ʻOia, māuruuru ʻāmene, i roto i tā tātou ʻīrava 31, tae atu i te ʻīrava 33. E tē nā ʻō ra i teie nei, ʻeiaha ʻoutou e tapitapi noa, ā, nā ʻō vai ra, e aha tā mātou ʻia ʻamu, e aha tā mātou ʻia inu, e aha tā mātou ʻahu ʻia ʻahu. 32, tē ʻimi nei hoʻi te mau ʻētene i taua mau mea atoʻa ra, e ʻua ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra ē, e ʻia noaʻa taua mau mea ra ia ʻoutou e tiʻa ai. 33, e tē nā ʻō ra ē, e matana rā ʻoutou i te ʻimi pātireia o te ao, a te Atua, e te parautiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea atoʻa ra ia ʻoutou. ʻOia, Mami Carmen, i mua paʻi i teie nau ʻīrava nei, e aha tā te Atua pūpū mai nei nā tātou te rāveʻa, ʻia ʻore paʻi tātou i tapitapi te parau nō te faufaʻa. ʻEre? Teie nei, e aha te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, Mami Carmen, nō te mea, i niʻa iho i tā tātou upoʻo parau, e tē nā ʻō ra te mau fā mātāmua o te pātireia. Mami Carmen. Parau mau roa, Claude, tā ʻoe parau ra. E aha paʻi tā tātou e tapitapi nei, tō tātou oraraʻa. Te mea tā tātou e hinaʻaro e paraparau teie mai te tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Claude. E tapitapi tātou te mea ʻia roaʻa ia tātou te parau nō te ora faʻaroʻo. ʻEiaha tātou e tapitapi te mau mea o teie nei ao, mea mātātara mai te haʻapiʻiraʻa tāpati tātarahia mai nei ʻoe. Teie nei, Claude, parau nō te ʻētene, nō te faʻaōhia mai teie mea paraparau a tā tātou teie ʻīrava. Tē parau mai te reira, tē ʻimi nei hoʻi te mau ʻētene i taua mau mea atoʻa nei, ʻua ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra, ʻia noaʻa taua mau mea ia ʻoutou e tiʻa ai. Roto i tō tātou oraraʻa e Claude. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i Timoteo 1 pene 4 ʻīrava 12. Ei haʻapaʻoraʻa ʻoe nā te faʻaroʻoraʻa, i te parau, i te haereʻa, i te aroha, i te huru o te ʻāʻau, i te faʻaroʻoraʻa, i te viʻiviʻi ʻore. Parau nō te tapitapi. ʻIa ʻore tātou ʻia harahia i mua i tō tātou Atua. E tapi rā tātou te mea tā tātou e mātau i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Ananahi, e a muri noa atu. ʻIa tāpeʻa tātou tō tātou huru oraraʻa faʻaroʻo, ʻia ʻore tātou ʻia harahia. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, Claude, nō reira Ietu parau ē, ʻamata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, nā mua roa, e te parautiʻa. E aha ia tā tātou uira? E tapitapi ia tātou i te mea tā tātou e ʻite noa ra, mea maitaʻi. Teie nei, terā manaʻo tō ʻoe, Mami Carmen, te fā mātāmua ia. Te fā mātāmua ia, e ʻimi te pātireia. ʻImi. ʻAita i parauhia, e ʻere te mea maitaʻi, te parau nō te faufaʻa, ʻaore te parau nō te moni. Mea maitaʻi. ʻOia, teie nei rā, ʻoia ia tātou, ʻia tuʻu te fā mātāmua i mua roa i tō tātou oraraʻa pae vārua. Te reira hoʻi. Mami Carmen, te manaʻo poto tō. Te reira noa ia tō manaʻo e te Claude. Nō reira, māuruuru Mami Carmen. Teie nei, e te taeaʻe Fredo. Tē faʻaʻite mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia ʻimi mātāmua roa te pātireia o te Atua. Teie nei, e aha paʻi te ʻohipa o tē tupu? ʻEre? I muri mai, ʻia ʻimi mātāmua tātou te parau nō te pātireia o te Atua. ʻIa hiʻo ana e tāua te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 32 ē, tē ʻimi nei hoʻi te mau ʻētene i taua mau mea atoʻa nei, e ʻua ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra, e ʻia noaʻa taua mau mea ra ia ʻoutou e tiʻa ai. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i mua i teie mau manaʻo tā Ietu i hōroʻa mai nei nā tātou i te poʻipoʻi? ʻOia, ʻia hiʻo tātou i te parau i roto hoʻi i te ʻīrava 32 ē. Nō te mea, nehenehe parau, te rahiraʻa hoʻi o te mau Teretetiano ʻaita i taʻa ʻē hoʻi i te manaʻo hoʻi o te mau taʻata tiʻaturi ʻore i te Atua. Nō te mea, te parau ra paʻi Ietu ē tē ʻimi atoʻa ra rātou. Tē haʻamau ra rātou i reira, nō te aha, nō te mea, nehenehe parau ē, nō te tāpetepete te faʻaroʻo. Teie nei, e aha e vāhi taʻa ʻē o rātou, e te feiā o tē ʻimi nei te pātireia o te ao. ʻOia, i te pātireia o te ao, terā hoʻi e parau ra hoʻi ʻĀrauaʻe, i roto i te 33, e tē vai ra te taʻa ʻē ra. Nō te mea, ʻo tō te Atua hoʻi hinaʻaro e te parau ra, ʻeiaha paʻi tātou ʻia riro. ʻIa riro atoʻa mai te reira mau, nehenehe parau e mau taʻata tiʻaturi tāpetepete. Te auraʻa, haʻamauhia tō rātou tiʻaturi i te mau mea o teie ao. Nō reira, e hōroʻa mai i te manaʻo i ʻō nei, ʻia tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, mea nāhea? Mea nā roto i te parau tō tātou faʻaroʻo. Mai te peu, te parau here ʻō mai e faʻaroʻo tāpetepete, terā hoʻi e manaʻohia ra e te ʻētene, mai te reira atoʻa te tahi mau teretitiano i roto i terā faʻaroʻo tāpetepete. E aha paʻi te mea tāʻu e tōʻu oraraʻa. Mea, i te parau ra i ʻō nei ē, i roto hoʻi i te mea nei, e ʻimi nā mātāmua i te pātireia o te Atua. Terā, e te haʻapiʻi mai ra te reira ia tātou, mai te peu ʻua pāʻutuʻutu maitaʻi, pāpū maitaʻi tō tātou faʻaroʻo, mātāmua hoʻi terā. ʻEiaha paʻi ra, ʻeiaha rā mai terā ia mau taʻata i rāpae mai, e haʻamau ra i tō rātou tiʻaturiraʻa. E te parau ra hoʻi te parau i ʻō nei, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo hoʻi tā Pauro, tā te Hepera parau ra i roto i te Hepera pene 11 ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, ʻaita e faʻaroʻo, e ʻite tōna e faufaʻa. ʻAita atoʻa te Atua e māuruuru. Teie nei, mai te peu ē, nā te faʻaroʻo haʻapūai. Terā tā ʻoe mātāmua, e ʻimi hoʻi ʻoe nā mua roa i te pātireia, nō te mea, e tūraʻi tō ʻoe faʻaroʻo i roto i te Metia, nā mua roa i te haʻamau i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i te pātireia o te Atua. Taeaʻe Alfredo, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou vāhi, ā? Te tahi noa manaʻo poto noa te taeaʻe Alfredo. I mua paʻi i te pāhonoraʻa a Ietu, ā? I roto i te ʻīrava 33 te peʻe hopeʻa, tē nā ʻō ra, e ʻāmui-atoʻa-hia mai i taua mau mea atoʻa ra ia ʻoutou. ʻOia. Teie nei, i mua paʻi i te haʻapiʻiraʻa, e te parau nō te feiā riʻiriʻi. Te feiā paʻi o tē fifi nei i roto i tō rātou oraraʻa. ʻAita ānei rātou e tuʻu atoʻa nei te fā mātāmua nō te ʻimiraʻa i te pātireia o te ao? ʻOia. Te taeaʻe Alfredo. Teie nei, i mua i te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i hinaʻaro mai nei i te hōroʻa ia tātou, e piti nau taʻahiraʻa. Tē vai ra te feiā e taoʻa tā rātou, tē vai ra te feiā e ʻaita roa atu. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi te fā mātāmua tā tātou e au i te rave nā mua roa? ʻEre? ʻOia. Feiā taoʻa, feiā ʻaita e taoʻa. I roto, mea, i roto i te māʻitiraʻa, ʻaita e taʻa ʻē. ʻOia. Alfredo. ʻOia. Nō te mea, hōʻē noa fā. ʻOia, hōʻē noa fā. Manaʻo, i roto i te hiʻoraʻa te feiā taoʻa tā rātou. ʻIa ʻite paʻi rātou ē, i te tauturu, e hiʻo paʻi i te tahi pae. ʻĀmene. ʻIa ʻite atoʻa ra te feiā e vai ra i roto i te ʻere. Teie mau maitaʻi e fānaʻo nei, e ʻere noa ia mai. Nō ʻoe i te Atua. Nō te maitaʻi o te Atua, nō te aha? Nō te mea, e faufaʻa tā ʻoe, nō te mea, ʻua haʻapāpū ʻoe i tō ʻoe ʻatiraʻa i te Atua, ʻua matana, ʻua ʻimi ʻoe i te pātireia, nō te mea, ʻua ʻite ʻoe. Te mau maitaʻi tā ʻoe e fānaʻo ra. E ʻere ʻoe te Fatu, te Atua te Fatu. I roto i te faufaʻa tā ʻoe e fānaʻo, e haʻamanaʻo hoʻi ʻoe, e tūraʻi mai te reira ia ʻoe, nō te mea te faʻaroʻo, e tūraʻi atoʻa mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoe e haʻamanaʻo i te tahi pae e vai ra. Te reira. Mai te peu e manaʻo noa ʻoe i tō ʻoe manaʻo, e tō ʻoe tiʻaturiraʻa, i roto i te mau mea o teie ao, ʻaita hoʻi e taʻa ʻē, nō te mea e faufaʻa noa atu ā tā ʻoe, ʻaita hoʻi e taʻa ʻē e terā mau taʻata e parauhia ra nā. E tapitapi noa ana, e ʻimi noa rātou, e haʻaputu noa rātou i te moni. ʻIa pohe anaʻe. Te moni, e vai noa terā moni tāna, mea ʻōna ra. E haere ʻōna i roto i te ʻāfata. Nā vai e te reira moni, e terā moni tāna. Nā te feiā ora. Tē taʻa ra ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou terā hōhoʻa hiʻohia mai ra. ʻAri terā moni, i roto i te faufaʻaraʻa, ʻōpere atu nā te feiā. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, pūʻohu ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto i te ʻīrava 34 o teie pene 6, tē nā ʻō ra ē, teie nei, ʻeiaha e tapitapi tō ananahi ra, nā ananahi hoʻi e tapitapi i tāna iho, ʻo te mahana o tāna iho ʻino a te reira. ʻEre? Te tahi manaʻo poto nō Mami Germaine. Tō ʻoe i niʻa iho i te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Pūʻohuraʻa i teie parau. Te parau maitaʻi ra i teie nei, ʻeiaha e tapitapi tō ananahi hoʻi e tapitapi i tāna iho. ʻO te mahana o tōna iho ʻino a te reira. Mai terā, ʻo matatara nō te haʻapiʻiraʻa tāpati tātarahia e tātou e Fredo. Te parau ra paʻi Ioane 1, te pene 1 ʻīrava 3. Tā mātou e hiʻo, e tā mātou e faʻaroʻo ra, e tā mātou ia e faʻaʻite atu ia ʻoutou na, ʻIa au atoʻa mai ʻoutou ia mātou nei, e te Metua mau rā tō mātou auraʻa, e te tāna Tamaiti ia Ietu Metia ra. Pauroa tō tātou oraraʻa, nā Ietu e faʻatere. Pauroa tō tātou arataʻiraʻa, nā Ietu e faʻatere. Tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō te mea rā hoʻi, e aha tā tātou e haʻapeʻapeʻa nei? E aha tātou e nā ʻō ē, e aha rā te mea ananahi, e aha rā te mea ananahi? Tāna noa hinaʻaro ia tātou, ʻia vai maitaʻi tāna parau, tē nā ʻō ra paʻi i Ioane pene 15 ʻīrava 7. ʻA tiʻi mai ʻoutou iāʻu, ʻia vai maitaʻi tāʻu parau i rotopū ia ʻoutou. E ani, hōroʻahia mai. Terā paʻi te mau. Nō reira, e te taeaʻe Fredo, e te tahi manaʻo poto noa. Nā tātou, ʻoia hoʻi, i mua paʻi i te haʻapiʻiraʻa tā tātou. Tē faʻahiti ra paʻi te parau nō te attitude. Tō tātou huru tiʻaraʻa. ʻEre, i mua paʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa. E aha paʻi tō tātou huru? E, te taeaʻe Fredo. ʻOia, e au atoʻa hoʻi rā tātou ʻia tiʻaturi, e au atoʻa ʻia haʻapāpū maitaʻi ia tātou i roto paʻi tō tātou parau hoʻi paʻi fidélité i te Atua ra. Nō te mea rave mai au terā manaʻo hoʻi tā te Taramo parau ra i roto i te Taramo 37, ʻīrava 25. E tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa i ʻō nei, i vai ʻāpī noa na hoʻi au, i teie nei ʻua ruhiruhia. ʻAita rā vau i ʻite i te feiā parautiʻa i te faʻaruʻeraʻahia ē, e tōna huaʻai i te aniraʻa i te māʻa. Terā tātou te huru paʻi o te Atua. I roto i tō tātou vai ʻāpī, i roto i tō tātou rui, ʻaita te Atua e fānaʻo, nō te mea parautiʻa tātou, ʻa mau tātou i tō tātou tiʻaturi i te Atua e vaiiho ia tātou i roto. ʻAita tātou e ʻere i te parau nō te māʻa. Mea pāpū maitaʻi teie manaʻo, nō te mea e parau fafau teie tā te Atua e hōroʻa mai, roto i teie manaʻo tā te Taramo e pāpaʻi, tautururaʻa hoʻi ia tātou. Māuruuru, nō reira, te mau hoa here, ʻia ʻore tātou, ʻia ʻore ʻia faʻatupu i te maitaʻi, nō te faʻatupu, e te hāmani maitaʻi, i roto i tō tātou oraraʻa, e au tātou ʻia rave i te reira, i te mau mahana atoʻa, mai tā te parau nā te Atua i haʻapiʻi mai ia tātou, e au ia tātou ʻia rave te reira nō te aha, nō te ʻāmui atoʻaraʻa ia, i roto i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, e ʻia tae i te taime ʻoia e hoʻi mai ai. Māuruuru ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai nō niʻa iho i te nuʻuraʻa o te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra ē, rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa. E ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, nō reira, e te taeaʻe Fredo, nā ʻoe e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻa māuruuru faʻahou nei mātou ia ʻoe. Tō tātou fārereiraʻa, mai te ʻōmuaraʻa e tae mai i teie hora, faʻaoti nei mātou i te mātou i te faufaʻa rahi, teie parau tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou. E tē haʻapiʻi mai ra ʻoe ia mātou i te faʻahiʻoraʻa ia mātou, ʻia ora i roto i tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamaitaʻi mai tō ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi nō te tautururaʻa e paturaʻa hoʻi tō mātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, tei faʻatupu, tei hōroʻa mai te hiʻoraʻa nō mātou, tei au ia mātou ʻia peʻe i roto i teie mau faʻaueraʻa tā ʻoe. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, i rotopū ia mātou, tae noa atu atoʻa i tā ʻoe ʻĒtārētia i terā vāhi, e terā vāhi, e tae noa atu i tā ʻoe mau tamariʻi e vai ra, ʻati noa aʻe teie ao, ʻia maitaʻi rahi mātou i roto ia ʻoe, tō ʻoe hinaʻaro, ʻia pārahi mātou i roto ia ʻoe, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene.